Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Нӕ сӕ баивтой цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг ӕмӕ ныр нӕ фӕстиуджытӕ рабӕрӕг сты. Кировы хидыл фӕндаджы уаццаг иннӕимӕ ивд куы рцыдаид, уӕд хиды хӕйттӕ нӕ дзой-дзой кодтаиккой. Ӕнусы кармӕ бирӕ нал баззад. Ирон ӕвзаджы куырдадз бӕрӕг кӕны йӕ 95 азы. Юбилейы фӕдыл ахуыргӕнӕндоны кусджыты схорзӕхджын кодтой алыгъуызон хӕрзиуджытӕй. Ӕмбӕлы сын. Беслӕны дыккаг хатт сарӕзтой турнир футболӕй зындгонд футболист Зӕгъойты Аланы хъӕппӕрисӕй. Чи дзы архайдта ӕмӕ пуртиимӕ хуыздӕр арӕхстдзинад чи равдыста, уый абон нӕ эфиры. Йӕ юбилейы фӕдыл зӕрдиаг арфӕтӕ райста не мзӕххон зындгонд балеринӕ Адырхаты Светланӕ. Кафы дыммӕ йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста иу рӕстӕг Плисецкая ӕмӕ Стручковаимӕ, Тимофеева ӕмӕ Максимоваимӕ, Бессмертнова ӕмӕ Сорокинаимӕ. Йӕ курдиатӕй дисы фтыдта адӕмы. Галина Уланова та цалдӕр хатты фӕнысан кодта Адырхаты Светланӕйы ӕвӕджиауы тырнындзинад аивады бӕрзӕндтӕм. Уымӕн ӕрбамбӕлдысты йӕ юбилеймӕ йӕ бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йын йӕ кафтмӕ кӕсын чи уарзта, уыдон. Нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг Мӕскуыйӕ. Залы къух бакӕнӕн нал уыдис уыцы изӕр, Адырхаты Светланӕйы курдиатыл иузӕрдион чи уыдис, уыдонӕй. Йӕ хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Бирӕ азты нӕ кафаг ӕмзӕххон уыдис Уӕрӕсейы Стыр театры прима-балеринӕ. Ныр йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй тауы кӕстӕртыл. Йӕ ном хаст у балеты ӕппӕтдунеон энциклопедитӕм. Йӕ руаджы та нӕ бӕстӕйы егъаудӕр ӕмӕ кадджындӕр театры сценӕ фӕхъӕздыг вӕййы ног курдиатджын артисттӕй. Столько энергии, столько сил. Уыйас тых, уыйас тырнындзинад, ахӕм куыстуарзондзинад. Кӕддӕриддӕр мӕ дисы фтыдтой Светланӕйы миниуджытӕ. Ныр дӕр мын у канд разӕнгардгӕнӕг ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма фидӕныл ӕууӕнчы нысан. Адырхаты Светланӕйӕн арфӕтӕ ракӕнынмӕ Ирыстонӕй ацыд нымад делегаци: Битарты Вячеслав, Бибылты Анатоли, Хӕдарцаты Махарбег ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Светланӕйы юбилей канд дунейон аивады бӕрӕгбон нӕу, ӕгас республикӕйӕн сси сӕрыстырдзинады фӕрӕз. Переполняют чувства, чувства гордости. Адӕймаг ӕнкъарӕнты бын фӕвӕййы, нӕ республикӕ дунейӕн цы курдиӕттӕ балӕвар кодта, уыдон уынгӕйӕ. Асӕй чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ номдзыд ӕмзӕххонтӕй бирӕ егъау адӕмтӕ ӕмӕ бӕстӕты нӕ фӕстӕ фӕуадздзыстӕм. Ныр дӕр та йӕ уӕхӕдӕг федтат, цас адӕм кад кӕнынц Адырхаты Светланӕйӕн, уымӕ ма бакӕсут. Иу ӕхсызгон хабар ма фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Адырхаты Светланӕйӕн нӕ горӕты разамынды фӕндонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы кадджын гражданины ном. Уӕдӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр ӕнӕлӕвар нӕ сӕмбӕлд бӕрӕгбонмӕ. Юбилярӕн саккаг кодта Хӕлардзинады орден. Фӕлӕ ӕнӕдызӕрдыггаг у иу хъуыддаг, Адырхаты Светланӕ хорзӕхты тыххӕй нӕ фӕкуыста уал азы. Сӕйрагдӕр ын уыдис аивад, цӕрӕнбонты уыдис йӕ уацары. Наша профессия, она очень сложная. Нӕ куыст, зӕгъӕн дӕр ын нӕй, афтӕ зын у. Ӕмӕ дӕ дзы кӕд исты ном райсын фӕнды, уӕд хъуамӕ дӕхиуыл ӕнӕрынцойӕ кусай. Ӕхсӕв-бон нӕ хынцгӕйӕ хъуамӕ дӕхи уацары радтай ацы аивадӕн. Ам цъыкк-уым зӕрдӕйы ахастимӕ балетмӕ цӕуӕн нӕй. Номдзыд балеринӕ юбилейон изӕры адӕмы къухӕмдзӕгъдӕн бауромӕн нал уыдис. Сценӕйыл иу иннӕйы ивтой, кӕддӕр Светланӕ йӕхӕдӕг цы партитӕ кафыд, уыдон. Ныр дӕр сӕ кафы, ӕрмӕст йӕ алӕмӕты зонындзинӕдтӕ йӕ бирӕ ахуыргӕнинӕгты вджид кӕй бакодта, уый руаджы. Аивадӕн йӕ лӕггӕдтӕ нӕма фесты. Хъулаты Юрий, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы территориалон планы цы ивддзинӕдтӕ хъуамӕ ӕрцӕуа, уый тыххӕй планаразджытимӕ ӕрдзырдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕргълӕууӕг Тускъаты Таймураз. Фембӕлды архайдтой нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзты, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадтӕ, стӕй специалисттӕ Ростовӕй. Уыдон Уӕрӕсейы аст регионӕн ӕрхъуыды кодтой территориалон рӕзты схемӕтӕ. Уыцы номхыгъдмӕ бахастой мах республикӕ дӕр. Фембӕлды архайджытӕ ма радзырдтой ногдзинӕдты тыххӕй. Фӕнды сӕ ног уынаффӕтӕй спайда кӕнынӕн ӕххуысы центр саразын. Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, размӕвӕрд хӕстӕ ӕнӕмӕнг кӕй сӕххӕст кӕндзысты. Бафтаудзыстӕм ма уый нӕ республикӕ ӕмӕ Ростовы специалистты бастдзинӕдтӕ фидар кӕй кӕнынц. Хиды сӕрты ахизын абон ӕдас у ӕви нӕ? Уыцы фарстайӕн дзуапп бирӕтӕн раттын сӕ бон нӕу. Кировы уынджы хидыл адӕм цы фӕндаджы уадздзаджы сӕрты хизынц, уымӕн бонӕй-бонмӕ йӕ пайда кӕныны мгъуыд фӕуд кӕны. Хидӕн йӕхи быцӕутыл дӕр згӕ тых кӕнын райдыдта. Ӕдас у фӕндаггон змӕлды архайджытӕн ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Хӕрзӕрӕджы интернеты фӕзынд Кировы уынджы хиды иуӕй-иу хӕйттӕ змӕлын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй видеоӕрмӕг. Сты цыбыр рӕстӕджы размӕ кӕмӕ базылдысты, уыдон. Бӕрнон ведомствойы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарон фӕндаджы уӕлцъар ивгӕйӕ хиды згӕ хӕйттӕ нӕ баивтой. Он не был заменен в ходе ремонта, потому что Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг цавӕрдӕр хӕйттӕ нӕ баивтой, уымӕн ӕмӕ уӕд адӕргъвӕтин уыдаиккой, стӕй сыл дыууӕ хатты бӕрц фылдӕр хӕрдзтӕ уыдаид. Ныридӕгӕн аныхас кодтам цалцӕггӕнӕн организацийы разамындимӕ. Цӕттӕ сты сӕ рӕдыдтытӕ сраст кӕныныл. Хъуыды кӕнӕм ӕмӕ къуыримӕ хъуыддаг аиуварс кӕндзыстӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты фарон уалдзӕджы. Аивтой фӕндаджы ӕмӕ тротуарты уӕлцъар. Ууыл сӕ куыст фӕци. Фӕлӕ специалисттӕ зӕгъынц, бакусын ма бирӕ фарстатыл хъӕуы. Хиды ӕфсӕн хӕйттӕ рагӕй сты базилинаг. Бӕллиццаг уавӕры кӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ тӕссагыл дӕр банымайӕн дӕр ис. Ӕвӕстиатӕй сӕм базилын хъӕуы. Некоторые конструкции уже коррозировали вследствие того, что они находятся. Гом кӕй у, уый тыххӕй хиды кӕцыдӕр хӕйттӕ згӕ кӕнын райдыдтой. Фӕлӕ куыд, кӕм ӕмӕ цас сызгӕ сты, уый зӕгъӕн уыдзӕн ӕрмӕст сӕм куы ракӕсой, уый фӕстӕ. Фӕлӕ сӕм чифӕнды куы ӕркӕса, уӕддӕр цӕст ӕрхӕцы хид цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый. Хиды бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уыдысты ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕм иунӕг хатт дӕр бындуронӕй нал базылдысты. Уӕвгӕ йыл цӕуӕн ис, фӕлӕ цас фаг суыдзӕн? Кӕд уавӕр тынг тӕссаг нӕу, уӕддӕр фӕстиат кӕнын нӕ хъӕуы, хид афоныл банывыл кӕнын адӕмы ӕдасдзинад у. Пелиты Сабинӕ, Томайты Аланӕ, Гӕбуаты Артур, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕууонхӕдзарадон куыстӕн грант цӕмӕй райсай, уый тыххӕй хъӕуы ӕппӕт ӕмбӕлгӕ документтӕ бадӕттын. Се мгъуыд аивта. Ныр курдиат ныффыссӕн уыдзӕн ӕртындӕсӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм июнмӕ. Раздӕр ахӕм фадат уыди цыппӕрдӕсӕмӕй дыууын фӕндзӕм маймӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм амалхъом адӕмӕн ӕмӕ фермӕйы куыст ӕрӕджы чи райдыдта, уыдонӕн паддзахадон ӕххуысӕй спайда кӕныны фадат кӕй ис. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн республикӕйы кусы цалдӕр программӕйы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты бынӕттон бюджетӕй. Гранты ӕппӕты фылдӕр бӕрц у 30 милуан сомы. Уый хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты хӕрдзтӕ 60% фылдӕр куы нӕ уой, уӕд. Министерство. Хъӕууон хӕдзарады министрад нӕ хайад ӕмӕ нӕ кусджытӕ консультацион ӕххуыс кӕнынц се ппӕтӕн дӕр, документтӕ чи мбырд кӕны ӕмӕ гранттӕ райсыныл чи архайы, уыдонӕн. Уыцы куыст кодтам апрелы, майы ӕмӕ йӕ хӕццӕ кӕндзыстӕм 13 июнмӕ. Цӕгат Кавказы хӕстон институты ӕссады рауагъдоны бабӕрӕг кодтой Барбашовы фӕз. Семӕ ӕрбацыдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ бирӕ кадджын уазджытӕ. Акци баст уыдис Уӕлахизы бонимӕ. Мемориалон комплексмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты раздӕры министр Анатолий Куликов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзал у тынг ахсджиаг. Ӕргом фӕлтӕр хъуамӕ ма рох кӕна Фыдыбӕстӕйы хӕсты хъӕбатырты. Уый фӕстӕ ӕрбацӕуджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Петр Барбашовы цыртдзӕвӕныл, уазджытӕн та мемориалы сарӕзтой экскурси. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй хӕсты историйы мемориалон комплекс Барбашовы фӕз байгом кодтой Уӕлахизы боны кадӕн. Саив ӕй кодтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Для каждого кировца вот это место, где мы находимся, оно является святым, потому что мы свое понимание преданности Отечеству и готовности к защите Отечества познавали здесь, на этой точке, где был остановлен враг и где практически началась победоносная битва за Кавказ. Это место подвига Петра Барбашова, который закрыл собой дзот 9 ноября 1942 года. Уӕлахизы боны кадӕн Беслӕны ипподромы сарӕзтой бӕхтыл дугътӕ. Ӕрбацыдис сӕм 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ерысты уӕлахиздзаутӕн байуӕрстой 2,25 милуан соммӕ ввахс. Хуыздӕртӕ та сбӕрӕг кодтой фараст къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Бӕхтӕ ӕмӕ сӕ барджытӕ сӕхи куыд равдыстой, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Браво! Отлично! И в продолжение позвольте... Ханович Битаров, председатель парламента Республики. Встречаемся с вами. На этом, я не побоюсь этого слова сказать, легендарном ипподроме. Гыццыл раздӕр фыццаг дугъты ацыдысты, кастӕн сӕм. Фыццаг бынат цы бӕх бацахста, уый нӕ ерысгӕнджыты фӕсте фӕуагъта. Тынг рог гӕпп кодтой. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ бӕх дӕр, барӕг дӕр хорз цӕттӕгонд сты. Тем, кто проливал свою кровь ради своей Родины, ради свободы. Мистер Черчилль. Призы получают коневладелец Адам Зязиков, тренер Олег Кишев и мастер жокей Мырза. Ирыстойнаг математик Дмитрий Поляков райста Уӕрӕсейы президенты грант ӕрыгон ахуыргӕндтӕн. Иртасӕджы схорзӕхджын кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Премийы нымӕц у 600 000 сомы. Уыцы стипенди йын бафиддзысты 2 азы ӕмгъуыдмӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Дмитрий Поляков математикон физикӕйы кӕны бындурон иртасӕн куыст. Кусгӕ та кӕны Дзӕуджыхъӕуы наукон центры Хуссар математикон институты филиалы. Нымад у Кавказы хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иуыл. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, наукон архайды райрӕзт нӕ республикӕйӕн у ахсджиаг. Канд ӕххуыс кӕнын сын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма хъуамӕ сӕ нымӕц дӕр фылдӕр кӕна. Ахуыргонд йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йын Цӕгат Ирыстоны ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ йӕ куыстӕн. Математика, в частности. Математикӕ нӕ республикӕйы ис раззагдӕр бынаты Уӕрӕсейы регионтимӕ абаргӕйӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын, дарддӕр дӕр афтӕ кӕй ахӕсдзӕн. Ома, ирыстойнаг математикты ӕмвӕзад у бӕрзонд. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультет бӕрӕг кӕны йӕ 95 азы. Юбилейы фӕдыл ахуыргӕнӕндоны концертон залы уыдис кадджын мадзал. Архайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ирон ӕвзаджы райрӕзтыл бирӕ азты кӕй фӕллой кӕнынц, уый тыххӕй факультеты кусджытӕн раарфӕ кодта. Хуыздӕрты, хуыздӕрты та схорзӕхджын кодта алыгъуызон хӕрзиуджытӕй. Бирӕ азты йе нӕзӕрдӕхудт фӕллойы тыххӕй ирон филологийы факультеты декан Хозиты Барисӕн саккаг кодтой Ирыстоны намысы майдан. Бирӕтӕн радтой наукӕйы ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусджыты нӕмттӕ, стӕй ма кады гӕххӕттытӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ факультетӕн стыр ӕмӕ кадджын истори ис. Бирӕ зындгонд ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ дзы рацыд. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ 90 азӕй фылдӕр ирон ӕвзагзонынады специалистты ӕмӕ ахуыргӕнджыты кӕй цӕттӕ кӕнынц. Уазджыты хсӕн ма уыд Къостайы ирон фӕндыр абхазаг ӕвзагмӕ чи ратӕлмац кодта, уыцы поэт Геннадий Аламия. Уый дӕр хорзӕхджынгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Нӕ нӕм фӕзивӕг кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ стыр кад кӕй кӕны, кӕй ӕмбары, цавӕр бӕрн ис ныртӕккӕ йе уӕхсчытыл, ныртӕккӕ ахӕм историон рӕстӕг кӕй у ӕмӕ нӕ кӕй хъӕуы иумӕ уӕхски-уӕхск ӕрлӕууын, цӕмӕй нӕ культурӕ, не взаг ӕмӕ нӕ литературӕ бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕй. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бонагъоммӕ Ирон театры равдыстой спектакль «Сау нымӕт». Театры репертуары ис 10 азы, фӕлӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ сӕнкъуысын кӕны. Ацы хатт дӕр театры уӕгъд бынат нӕ уыд. Спектаклы размӕ ӕрбацӕуджытӕн ӕгасцуай загъта режиссер Сабанты Тамерлан. Се ппӕтӕн дӕр бӕрӕгбоны арфӕтӕ ракодта. Актертӕн та бузныджы ныхӕстӕ загъта спектаклы 10 азы юбилейы фӕдыл. Ирон театры репертуары сау нымӕт ӕппӕтӕй хъуыстгонддӕр спектакль у. Равдыстой йӕ Мӕскуыйы дӕр. Беслӕны дыккаг хатт сарӕзтой турнир футболӕй зындгонд футболист Зӕгъойты Аланы хъӕппӕрисӕй. Архайдтой дзы 8-ӕй 9 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ. Ацы аз командӕтыл дзӕвгар бафтыди. Ӕрыгон ӕмӕ ӕвзыгъд футболисттӕ ӕрбамбӕрсты сыхаг республикӕтӕй дӕр. Иумӕ ахъазыдысты. Турниры хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Нӕ уацхӕсджыты рмӕг Беслӕнӕй. Тренер ма хъазтагъоммӕ фӕстаг амынддзинӕдтӕ дӕтты ӕмӕ чысыл футболӕй хъазджытӕ фӕзмӕ тъӕбӕрттӕй згъорынц. Ныхмӕлӕууӕгыл хинӕй рацӕуын ӕмӕ пурти хызӕджы смидӕг кӕнын. Абоны хъазт уӕлдай вазыгджын у. Лӕмбынӕг ӕм кӕсы зындгонд футболист, нӕхи мзӕххон Зӕгъойты Алан. Лӕппуты хъӕуы сӕ сӕрӕндзинад равдисын ӕмӕ сӕ хъарутӕ бафӕлварын. Нӕ командӕ иннӕ хатт хъазыди иннӕ турниры третье место бацахстам, юностям фӕхӕрд стӕм. Нӕ смӕсты стӕм, мӕ райдыдтам дзӕбӕх хъазын, тренировкӕтӕ дзӕбӕх кӕнӕм мӕ йед мӕ афтӕ рахъазыдыстӕм дзӕбӕх. Уыдон дӕр тыхджын хъазыдысты мӕ сын иннӕ победӕтӕ, дзӕбӕх победӕтӕ, дзӕбӕх хъӕзтытӕ. Ахӕм ерысты фӕсивӕд архайынц фыццаг хатт, фарастгай азты йеддӕмӕ сыл нӕ цӕуы, фӕлӕ лӕппутӕ уыцы кары сты, цӕмӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисын райдайой алыхуызон турнирты. Ерысгӕнджыты фӕнды равдисын, алчи сӕ йӕ ныхмӕлӕууӕгӕй хуыздӕр кӕй у, уый. Махмӕ дӕр уыди ахӕм турнир футболист Будун Будуновы номыл. Ардӕм та нӕ ӕрбахуыдта Зӕгъойты Алан. Сывӕллӕттӕн сӕ фыццаг ерыстӕ сты. Уымӕн сӕ нӕсӕг бӕрӕгбон хуызӕн сты. Дагестаны ахӕм ерысгӕнджытӕ не ссардзынӕн. Дзӕбӕх командӕ ис Беслӕнӕн дӕр. Ахӕм хуызы ерыстӕ фӕсивӕд куы архайой, уӕд футболмӕ тынгдӕр ӕмхиц уыдзысты. Ацы аз турнирмӕ фылдӕр адӕм ӕрӕмбырд. 10 командӕйы архайынц хуыздӕры ном хӕссыныл. Сты алы рӕттӕй, Беслӕнӕй, Дзӕуджыхъӕуӕй, Налцыккӕй, Махачкалайӕ, Ессентукийӕ ӕмӕ Цхинвалӕй. Финалмӕ ахызтысты дыууӕ командӕйы, Беслӕнӕй ӕмӕ Ессентукийӕ. Зын хъазт рауад. Иутӕ иннӕтӕн азмӕлыны бар нӕ лӕвӕрдтой. Разындысты ӕмдых. Бахъуыд сӕ пенальтиты сӕр. Фӕуӕлахиз Беслӕны командӕ. Зӕгъойты Аланӕн уый у ӕхсызгон, йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр хъазын ам райдыдта. Федтон, дзӕбӕх хъазыдысты. Вот, турнир алцыдӕр вроде нормально ацыди. Вот, мӕнмӕ гӕсгӕ лӕппутӕ дарддӕр хъуамӕ тох кӕной, мӕ алцыдӕр уыдзӕни. Уӕлахиздзауты хорзӕхджын кодтой кадджын уавӕры кубок, майдантӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ не нтыстджын футболисттӕй. Турниры домӕнтӕм гӕсгӕ командӕтӕй фыццаг дыууӕ бынаты чи бацахста, уыдон Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕндзысты сывӕллӕтты футболон лигӕйы чемпионаты кубок рамбулыны ерысты. Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг райсом нӕ телеканалы эфир сӕрысуангӕй баст уыдзӕн ирон ӕвзаджы бонимӕ. Нӕ равдыстытӕ ӕмӕ дзы чи архайа, уыдон сӕ фылдӕр дзурдзысты мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Кадджын бонимӕ баст уыдзӕн нӕ телеканал ивгъуыд ӕмбисӕхсӕв цы СМС-хъусынгӕнинӕгты акци сарӕзта, уый дӕр. Фӕнды нӕ базонын ирон ӕвзагӕн чи кӕнӕ та цы феххуыс кӕндзӕн, уый. Ныртӕккӕ уӕ экрантыл уынут цалдӕр фарсты. Дзуапп сын раттӕн ис СМС-хъусынгӕнинаг арвитгӕйӕ. Цы номырмӕ, уый дӕр уынут. Уӕ дзуаппӕй уӕ хъуыды фӕбӕрӕг уыдзӕн. Ӕппӕты зынаргъдӕр хъусынгӕнинаг уыдзӕн 10 сомы ӕмӕ 62 капеччы. Бафтаудзынӕн ма уыимӕ нӕ иннӕ программӕты дӕр ацы акцийы тыххӕй дзурдзыстӕм. Кӕд ӕй нӕ фенат, уӕд та уын ӕххуысӕн нӕ телеканалы официалон сайт Ирыстон Стӕлф ТВ. Табуафси саккаг кӕнут ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ зӕгъут. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.